Чӑваш Енре хытӑ каяша илсе тухнишӗн тӳлемелли хак иккӗмӗш ҫур ҫулта улшӑнать. Конкуренци политикипе тарифсен служби «Экоцентр» пӗрлешӳшӗн пӗрлехи тариф палӑртнӑ. Пӗр кубшӑн 382 тенкӗ те 30 пусран ытла илмелле мар. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнче хытӑ каяша илсе тухас ыйтупа ирттернӗ ларура хаксене иккӗмӗш ҫур ҫулта ӳстерсе яма памалла маррине палӑртнӑччӗ. Паян влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче ҫак ыйтӑва конкуренци политикипе тарифсен службин канашлӑвӗнче уҫӑмлатнине каларӗҫ. Хытӑ каяша илсе тухассипе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗлӗх 10 кунран вӑя кӗрет. Ун хыҫҫӑн хулара пурӑнакансем пӗр ҫын пуҫне уйӑхра 62 тенкӗ те 76 пус тӳлӗҫ. Ҫакӑ пӗрремӗш ҫур ҫулхи хакран 39 пус сахалтарах. Ялта пурӑнакансем уйӑхсерен пӗр ҫыншӑн 50 тенкӗ те 2 пус кӑларса хурӗҫ. Пӗрремӗш ҫур ҫулхи хакран ҫакӑ 2 тенкӗ те 46 пус пысӑкрах. Хака вӑтамран мӗн чухлӗ ҫӳп-ҫап илсе тухнине кура палӑртнӑ.